tîm Phoenix Fires a phob un aelod a'i rôl. Enillodd y tîm mewn cystadleuaeth fawr F1 mewn ysgolion drwy Brydain am y car gorau a'i dyluniadau. Felly beth roedd ni angen wneud yw roedd ni angen creu car mas o papur a hefyd roedd ni angen creu portfolio, felly roedd ni angen creu fel fath o llyfr yn dweud pwy ydyn ni. Roedd ni hefyd angen creu pit display gyda popeth amdano ni a y holl gwaith roedd ni wedi wneud. Roedd ni eisiau rhywbeth sy'n sefyll mas, so roedd ni wedi fel edrych mewn i fel tân a peth fel hynna, a roedd ni wedi meddwl am fel Phoenix. Ni'n gwisgo suit boiler achos mae gyrwyr Formula 1 yn gwisgo nhw achos mae'n saff pan maen nhw'n gyfu nhw. Yn ogystal â rasio, roedden nhw'n dysgu sgiliau newydd ar hyd y daith. Mae llawer fel aspects gwyddonol mewn fyn a ti'n gallu gweld rai o gwaith ni ar forces a pethau fel hynna. Roedd fi'n head engineer, so roedd fi eisiau bod, dwi eisiau bod yn engineer, a wedyn dwi'n gallu helpu tîmau F1. Dwi'n eisiau fel fachau gwneud pethau fel engineering yn y dyfodol. O faes teg i'r trac rasio a'r Phoenix Fires yma yn Ysgol Cynwyd Sant ar ras.